Pemirsa, sebanyak 74 ekor hewan ternak di Kabupaten Batanghari dinyatakan mati akibat terpapar penyakit ngorok atau Septicemia epizootica. Warga diminta tidak membuang bangkai ternak ke sungai. Penyakit ngorok atau Septicemia epizootica sampai saat ini masih mengancam hewan ternak milik warga di Kabupaten Batanghari. Pasalnya hingga saat ini sudah tercatat sebanyak 75 ekor ternak jenis kerbau yang dinyatakan mati akibat terpapar penyakit tersebut. Kepala Dinas Perkebunan dan Peternakan Kabupaten Batanghari, Bara Mulia Pade, menyebutkan puluhan ekor ternak tersebut dinyatakan mati mendadak dari total 113 ekor yang terpapar penyakit ngorok. Kematian ternak ini terdapat di 2 kecamatan, yakni Bati 24 sebanyak 69 ekor dan Kecamatan Pemayu 5 ekor. Nah, dari selama kurun waktu ini yang terkena itu ada 113 ternak, kemudian yang mati itu 74, kemudian bisa dijual petani itu sekitar 26 dan potong paksa ada 13. Nah, ini sudah terjadi penurunan yang sangat signifikan karena yang terakhir, data yang kita sampaikan tadi itu dalam kemarin yang terakhir itu hanya 5 ternak. Untuk 39 ekor ternak lainnya masih dapat disembelih atau dipotong paksa sebanyak 13 ekor dan 26 ekor telah dijual. Dengan kondisi ini, warga diminta agar tidak lagi membuang bangkai ternak ke aliran sungai, sebab hal itu dapat memicu penularan ketika ternak meminum air sungai tersebut. Pirdana Atrio, Jambi TV.